122, Ya Bani Israel adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya Bani Israel, hai Bani Israel, udhkuru, senantiasalah engkau mengingat ni'mati, nikmat aku, allati an'amtu alaikum, yang telah aku anugerahkan kepada kamu sekalian. Nah, lebih dari itu lagi, wa anni, dan saya faddaltukum 'alal 'alamin, mengutamakan kau sekalian daripada umat-umat yang lain. Alamin, kata ulama, Allah memuliakan Bani Israel atas umat-umat yang lain pada zamannya, bila mana mereka mengikut ajaran Allah Subhanahu wa taala yang benar. Nah, sewaktu mereka meninggalkan At-Taurah dan merubah At-Taurah, maka tidak ada kemuliaan bagi mereka. Kembalilah, berpindahlah kemuliaan itu kepada sesiapa yang mengikuti kebenaran, terutamanya kita ini umat Islam. Jadi kita pula yang diutamakan atas umat-umat yang lain. Umat Islam, ummatun wahidah. Kita ini di dalam umat Islam, satu keindahan bagi kita ini adalah ummatan wahidah, umat yang tak melihat perkauman. Di dalam Islam tidak ada namanya perkauman Arab, meskipun secara global orang Arab itu bila mana mereka mengetahui bahasa Arab dengan tepat dan menjadikan jembatan untuk sampai kepada Islam, mereka jauh lebih bagus dari kita. Tetapi konsep orang Arab sini maksudnya adalah orang yang berbahasa Arab. Dikecualikan anak cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara keseluruhan siapa yang berbahasa Arab adalah orang Arab. Itu konsep. Orang kadang orang melihat mesti orang Arab tu mesti dia punya panjang hidung 2 meter. Tak demikian. Orang Arab, siapa yang berbahasa Arab, dia adalah orang Arab. Itu ala innal arabiyyata hiyal lisan. Bukankah kearaban itu ditengok daripada lidah, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kearaban ini adalah dia kembali kepada bahasa. Bahasa menunjukkan bangsa. Kita sendiri dalam bahasa Melayu, bahasa menunjukkan bangsa, ya kan? Dia seorang Melayu, tak pandai bahasa Melayu, tak boleh kita mengatakan dia orang Melayu. Dia tak pandai bahasa Melayu, ya kan? Dia orang Arab, tidak pandai bahasa Arab, tadi katakan orang Arab. Jadi itulah di dalam Islam tidak boleh dipisahkan antara keislaman dan kearaban, tak boleh. Apa kira-kira rahasianya? Sebab Al-Quran ini diturunkan dengan bahasa Arab. Tidak mungkin kita ini mengetahui Islam dengan tepat kecuali kita mengkaji bahasa Arab. Jadi sekadar orang tu dia punya bahasa Arab baik dan tunduk kepada Islam, sekadar itu nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala tinggi. Nah, karena Al-Quran diturunkan dalam bahasa Arab, dan bahasa Arab ini adalah bahasa terpilih, dan dia merupakan bahasa penghuni syurga. Nah, orang nanti kalau masuk di syurga semuanya orang bercakap Arab, bahasa lain ditinggalkan semuanya. Ditinggalkan semuanya bahasa lain tu. InsyaAllah dibawa ke neraka, ya kan? Di syurga hanya bahasa Arab saja. Orang kata macam mana kita tak pandai bahasa Arab, Allah akan mengajarkan bahasa Arab. Yang penting kita ni bagaimana beramal dengan baik supaya masuk di syurga. Nanti di syurga semuanya cakap Arab, ya kan? Semuanya cakap Arab. Jadi dikatakan al-urubatu wal islamu la yanfasilan. Kearaban dan keislaman ini tidak mungkin dipisahkan. Tapi kearaban sini maksudnya orang yang berbahasa Arab, ya kan? Sebab di dalam Islam tidak ada perkauman. Islam memerangi perkauman. Perkauman mempunyai kedudukan di dalam Islam ini dalam skop yang paling kecil, ya kan? Kita ini adalah ummatan wahidah. Nahadi ummatakum ummatun wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Ini adalah umat kamu, umat yang satu, tak boleh dipisahkan dari Sabang sampai Merauke, ya. Nah,
dari manapun, selama dia umat Islam, maka perlu kita bantu dan perlu kita menguatkan, mengeratkan hubungan kita dengan mereka. Seorang umat Islam ditawan di negara kafir, mesti semua umat Islam sibuk untuk membebaskannya. Itu dalam Islam, sebab ummatan wahidah. Ummatan wahidah. Kalau ada umat Islam yang ditawan di negara musuh Islam, maka wajib semua umat Islam untuk membebaskannya. Tidak ada namanya kita orang Brunei, orang Indonesia, orang Malaysia, itu tidak ada tuh. Ummatan wahidah. Ummatan wahidah, kita adalah umat yang satu. Tak boleh kita pisah-pisahkan. Sebab tidak ada perkauman di dalam Islam. Yang nak mengatakan ada perkauman di dalam Islam berarti orang itu tidak memahami nas Al-Quran. Tidak boleh kita ini, artinya hidup sendiri-sendiri, mesti ummatan wahidatan. Jadi kita ini tidak sama dengan agama-agama dulu. Kalau mereka seperti Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, hanya diutus kepada kaum mereka, perkauman. Makanya agama Yahudi ini dan agama Nasrani tidak boleh dijadikan agama internasional. Satu kesalahan besar. Tidak ada nas. Tetapi agama kita, Rasulullah SAW diutus kepada seluruh manusia dan jin. Allah. Kalau mereka hanya diutus kepada umat mereka saja. Kalau Rasulullah SAW diutus kepada manusia dan seluruh jin dan manusia. Dikatakan rahmatan lil alamin, merupakan rahmat bagi seluruh alam. Makanya itu kita ini penting mempelajari bahasa Arab. Berdasarkan ini, anehlah kepada satu sekolah-sekolah ini dimanapun berada tidak diajarkan bahasa Arab. Karena bahasa Arab ini wajib diajarkan, terutamanya apa-apa yang berkaitan dengan pelaksanaan ibadat sehari-hari. Macam mana nak sembahyang, macam mana kita nak mengetahui makna-makna ayat yang kita baca, terutama suratul Fatihah. Ya kan? Karena kalau kita membaca suratul Fatihah tanpa kita mengetahui maknanya, insya-Allah selama sebutannya baik, insya-Allah diterima. Tapi tentunya untuk menjadi lebih khusyuk lagi, tentunya diminta supaya mengetahui maknanya. Ya kan? Orang yang boleh mengetahui Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, tentunya tidak sama dengan orang yang tidak tahu makna Bismillahirrahmanirrahim. Dia akan memahami bahwa Bismillahirrahmanirrahim merupakan asal usul segala sifat. Ya kan? Kalau Allah Bismillahirrahmanirrahim diletakkan pada kitabnya, ayat yang pertama menunjukkan bahwa Allah ini tidak menghendaki daripada hambanya tersiksa, baik di dunia apalagi di akhirat. Ya kan? Makanya itu Allah mengirim Rasulullah SAW sebagai rahmatan lil alamin. Kitab Al-Quran dimulai dengan rahmatan, dengan Bismillahirrahmanirrahim, dan dia punya message rahmatan lil alamin. Semuanya rahmat kepada alam semesta ini. Jadi kita kembali bahwa nabi-nabi yang telah lalu ini diutus untuk kaum mereka, dan Yahudi ini dimuliakan atas umat-umat yang lain pada zamannya, sewaktu mereka tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Setelah mereka tidak tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala, maka menjadilah mereka hina. Makanya itu umat-umat sebelum ini banyak menawan Bani Israel karena mereka degil. Tidak mau tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya bukan saja Bani Israel, umat Islam setelah mulai meninggalkan ajaran Al-Quran, maka juga ditindas oleh umat-umat yang lain. Penjajah datang ke negara kita, menjajah semua negara Islam. Kenapa? Sewaktu umat Islam sudah mulai menjauh daripada ajaran Allah Subhanahu wa taala. Karena itu janji Allah, selama kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala,
maka tidak mungkin ada satu kaum yang boleh mengalahkan kita, apalagi menawan. Innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu. Janji Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membela orang-orang yang beriman. Jadi mesti kita yakin. Tapi orang kata kadang diserang satu negara ada juga orang-orang yang alim, dianggap wali, dikatakan diserang karena kebanyakan orang yang dalam perkampungan itu adalah orang-orang yang menentang undang-undang Allah Subhanahu wa taala, dan orang alim itu sekali ditawang oleh musuh Islam karena dia sendiri tidak memberikan peringatan kepada umatnya. Kan dalam satu hadis tu dikatakan satu Allah nak menyuruh malaikatnya untuk menghancurkan satu perkampungan. Kata malaikat, ada orang yang senantiasa tunduk kepadamu ya Allah. Kata Allah, mulai dengan dia. Bala aku mulai dengan dia. Kenapa? Karena dia tidak pernah terdorong dalam hati dia untuk membela agama Allah sewaktu agama Allah orang langgar. Ya kan? Satu orang lain melanggar agama Allah, dia tak terdorong pun. Dia hanya sibuk sujud saja. Itu kan? Sibuk khidmat diri dia. Jadi itulah orang alim yang tidak menyampaikan perintah Allah, dakwah Allah Subhanahu wa taala ini sebenarnya tidak dikatakan orang alim. Sebab di dalam Islam tidak ada namanya egois. Mesti orang alim ini menyampaikan ilmunya. Kalau Rasulullah SAW diancam oleh Allah Subhanahu wa taala kalau tidak menyampaikan dakwanya, bagaimana orang-orang yang lain? Bagaimana orang lain? Ini rahmatan. Ini orang yang paling disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ini mestilah menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala. Kita dituntut untuk memahami Al-Quran dan mengamalkan Al-Quran dan menyampaikan dakwatul Quran. Itulah kata ulama, kalau kita mengkaji awal surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Iqra, menuntut kepada kita untuk mengkaji kata-kata Iqra itu. Iqra bukan saja membaca di dalam bahasa Arab, tapi Iqra menghendaki 3 unsur yang asas kata-kata Iqra ni. Memanglah kalau kita buka kamus, ya kan, kita tekan Iqra masuk Google, tertulis bacalah. Tapi bukan baca saja, bacalah serta pahamilah dan amalkan dan sampaikan. Karena tidak akan terhalis sirni bila mana kita hanya membaca saja. Mesti membaca sekaligus 3 unsur ini mesti diiringi, memahami dan mengamalkan dan menyampaikan. Kalau kita tidak memahami dan tidak mengamalkan dan tidak menyampaikan, kita dianggap tidak membaca Al-Quran Al-Karim. Nah, meskipun pada peringkat awal kita dituntut untuk membaca Al-Quran Al-Karim, paham atau tidak paham, baca dulu. Nanti dengan adanya kita membaca Al-Quran ini, dengan sinar Al-Quran yang ada, kita akan terdorong untuk membuka terjemahan, menanya ulama kandungan ayat-ayat yang kita baca. Dan juga ditekankan supaya kita ini diminta supaya makna-makna secara global kita tahu daripada Al-Quran Al-Karim, supaya Allah nanti membukakan kita ini satu sinar pemahaman, supaya boleh berinteraksi dengan ayat Al-Quran Al-Karim. Itu jadi baca dulu, baca terus, nanti akan terdorong untuk memahami Al-Quran ini. So Al-Quran mempunyai power menjadikan orang tu dia bersinar hatinya sehingga boleh mengamalkan Al-Quran, boleh memahami benda-benda di sekitar dia. Jadi kita kembali bahawa ayat 122 ini menjelaskan, menekankan supaya Bani Israel senantiasa mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala, terutamanya adanya Allah mengutamakan mereka atas umat-umat yang lain selama mereka tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Sewaktu mereka menjauh daripada peraturan Allah dan merubah ajaran Allah Subhanahu wa taala, menjadilah mereka orang yang paling hina. Orang yang paling hebat adalah umat Islam. Bila umat Islam itu baik dan mulia, bila mana mengikuti ajaran Allah Subhanahu wa taala, bila mana melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala. Tidak melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala,
Apa bezanya dengan Bani Israel yang terhina? Apa bezanya? Sama saja. Jadi orang umat Islam meski mengatakan kami umat Islam, selama tidak mengamalkan dan melaksanakan undang-undang Allah Subhanahu wa taala, tidak dikatakan orang yang lebih mulia. Maka dikatakan inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sekitar daripada kamu sekalian adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah, bertakwa terhadap diri dia, bertakwa terhadap keluarga dia, bertakwa terhadap masyarakat dia, terhadap negara dia, terhadap umat dia. Ya kan? Sebab kita ada kewajiban-kewajiban yang Allah pikulkan di atas pundak kita ni yang berkaitan dengan diri kita. Allah tuntut kita mesti pelihara terhadap apa yang dalam diri kita ni, mesti menjaga kesihatan kita supaya kita lebih mudah melaksanakan kewajiban Allah Subhanahu wa taala yang berkaitan dengan keluarga kita. Kita tak boleh membiarkan isteri kita tanpa kita didik, kita tak boleh membiarkan anak kita, karena Rasulullah pernah bersabda, kafa bil mar'i isman ay yudayya ma yaul. Cukuplah berdosa bagi seseorang itu dia menyanyiakan keluarga dia, masyarakat dia, ya kan? Yang tadi yang pertama, qu anfusakum wa ahlikum nara, jagalah diri kamu dan keluarga kamu, ya kan? Qu anfusakum, ayat Quran ni. Kemudian kafa bil mar'i isman ay yudayya ma yaul, begitu juga masyarakat kita, ya kan? Kafa bil mar'i isman ay yudayya man yaul, ya kan? Cukuplah berdosa bagi seseorang ini dia menyanyiakan tanggungjawab dia. Kalau kita ini ada keluarga, berarti kita akan ditanya, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bertanggungjawab terhadap diri kita, bertanggungjawab terhadap keluarga kita. Kalau kita pembesar, bertanggungjawab kepada masyarakat kita. Kalau kita kepala negara, bertanggungjawab kepada negara kita. Kalau kita khalifah, bertanggungjawab kepada semua umat Islam. Kata dan dia dikatakan iyal, iyal. Makanya itu semua pangkat di dalam Islam ini bukan satu kemuliaan, akan tetapi beban daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana orang itu melaksanakan tanggungjawab itu dengan baik, maka dia orang tentunya pahalanya tambah tinggi. Bila mana menyanyiakan, maka tentunya akan menanggung semua beban orang-orang yang ditangani, yang dipimpin itu. Jadi bukan mudah tu. Makanya di dalam Islam orang yang mengejar pangkat ini tidak akan diberikan, karena memang yang diberikan adalah orang-orang yang memenuhi syarat. Tetapi di zaman moden ini orang kebanyakan melihat family, kan? Melihat family dalam pelantikan pangkat ni, orang melihat family, sepupu saya, ya kan? Koroni. Itu yang tidak, itu yang berbahaya tu. Kita dalam Islam, orang kita memilih orang-orang yang paling mampu untuk melaksanakan tugas. Sehingga dikatakan bila mana seorang itu mengangkat orang yang berkebolehan dan meninggalkan orang yang lebih berkebolehan, ya kan? Dia tengok sepupu dia berkebolehan, tetapi ini bukan sepupu dia, lebih berkebolehan, faqad khana Allah wa rasulah. Sungguh dia telah mengkhianati Allah dan Rasulnya. Kenapa? Kerana di dalam Islam ini tidak melihat perkauman. Islam hanya melihat namanya ummatan wahidatan. Makanya itu umat Islam di mana-mana ini adalah terlambat. Kenapa? Kerana melihat adalah dia tekankan masalah perkauman. Dari perkauman itu dilihat lagi keluarga dia, adik-beradik dia. Sebagaimana tadi Tuan Haji kata koroni sendiri nak batuk kalau kita sebutkan. Saya sendiri nak sebutkan koroni, tak sanggup sebutkan. Nafas tu tidak. Koroni sama nepotism. Itu leader pula nak pecah tu, sebut-sebutkan nepotism tu. Lagi orang batuk, kan? Jadi tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, cantiknya Islam ini sebab dia punya skop luas. Skop dia luas adalah menjadikan dunia ini semuanya tunduk kepada peraturan Allah Subhanahu wa ta'ala. So dia rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin. Ya bani Israel, adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wattaqu yawman, takutlah kamu hai sekalian Bani Israel,
Bukan sebenarnya saja orang Bani Israel, kita semua diminta oleh Allah Subhanahu wa taala supaya takut kepadanya, tunduk kepada peraturannya, mengikut kemampuan, dan menjauhi daripada segala larangannya tanpa tawar menawar. Itu konsep takwa terhadap Allah Subhanahu wa taala. Adanya kita ini dituntut supaya senantiasa melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala mengikut kemampuan. Mengikut kemampuan. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan kepada seseorang mengikut dia punya kadar kemampuan. Cantik. Akan tetapi bila mana larangan, dikatakan idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaitukum anhu fad'u. Bila mana aku memerintahkan kepadamu sesuatu, maka kerjakanlah mengikut kemampuan. Wa idza nahaitukum anhu, bila mana aku larang, fad'u, maka tinggalkan sama sekali. Tidak ada namanya aku tak sanggup tak melihat perempuan, aku tak sanggup berbuat riba, aku tak sanggup berbuat syirik. Mesti juga aku tak boleh, mesti tinggalkan sama sekali. Sebab Allah sudah memberikan ganti. Tak sanggup tak melihat perempuan, Allah suruh kahwin, ya kan? Allah suruh kahwin. Carilah orang yang sesuai dengan kita ni. Kita tak boleh kita terjerumus pada riba ni. Kita disuruh berdagang, suruh jual beli yang tepat, ya kan? Semua ada gantinya. Semuanya ada gantinya. Apa saja yang Allah larang ada gantinya tu. Ada gantinya, semuanya ada gantinya. Jadi apa yang Allah larang, sebaliknya ada Allah memberikan ganti Subhanahu wa ta'ala. Itu konsep takwa. Kita diperintahkan untuk melaksanakan perintah Allah mengikut kemampuan. Allah tak paksa kita. Waktu kita tak boleh sembahyang berdiri, silakan duduk. Tak boleh duduk, silakan baring. Mudah sangat. Tidak dapat baring. Tidak baring mati. Kalau tidak lagi kita hati bergerak, okey. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Takutlah kamu sekalian terhadap satu hari di mana pada hari itu tidak ada seseorang pun dapat membela orang yang lain sama sekali. Dan tidak boleh orang lain memikul dosa kita. Dan juga tidak ada orang yang akan memberikan pahala kepada kita. Apa yang kita kerjakan di dunia, itulah yang akan membela kita. Dosa yang kita kerjakan, selama Allah tidak maafkan, kita mesti bertanggungjawab terhadapnya. Mudah-mudahan Allah maafkan kita. Wala yuqbalu minha adlun. Dan tidak ada tebusan yang diterima pada hari itu, ya kan, daripada seseorang siapapun. Orang tak mengatakan, ya Allah, jadikanlah anak aku, tebusan aku masuk api neraka supaya saya mudah menyeberang ke syurga. Tak ada. Karena pada waktu kullu nafsin bima kasabat rahina. Setiap orang bertanggungjawab. Bahkan dia dipikulkan lagi tanggungjawab yang lain bila mana dia melalaikan terhadap diri dia, melalaikan terhadap keluarga dia, melalaikan terhadap masyarakat dia akan tanggung belaka, melalaikan terhadap negara dia, melalaikan terhadap ummatan al-ummal islamiyah sejagat. Kita ada bertolak daripada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, ummah kita. Kita ada negara, kita ada ummah. Ummah ini mesti dipelihara. Ummah kita ummatan islamiyah. Di Indonesia, di Malaysia, di China, di India. Siapa saudara kita di sana yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, di Burma, di Thailand, di mana saja umat kita yang ditekan dan diseksa oleh musuh Islam, semuanya mesti bersatu untuk menyelamatkan mereka. Seseorang tu kita diwajibkan untuk menyelamatkannya, apalagi ummah diperangi dalam satu negara, semestinya ummah Islam, semestinya namanya al-khilafah al-islamiyah, atau kita dikenalkan ar-rabitah, rabitatul alam islami, semestinya bergerak belaka untuk menyelamatkan ummahnya, menyelamatkan orang yang ditawan, ummah Islam yang tidak bersalah, yang dianiaya oleh ummah-ummah yang lain. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha adlun. Dan tidak tebusan yang diterima daripada orang tu. Tak ada tebusan.
Tak boleh kita menjadikan anak kita korban supaya kita selamat. Anda setiap orang, kullu nafsin bima kasabat rahina wala tanfa'uha syafa'ah, dan tidak ada syafaat yang boleh membela dia. Tentunya dalam ayat kursi dikatakan, ya kan, bahwa tidak ada orang yang dapat memberikan syafaat kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Tentunya orang-orang yang beriman saling memberikan syafaat. Kawan-kawan kita yang sama duduk ini, makanya itu penting kita ini bergaul dengan orang-orang yang baik, supaya nanti bila mana pahala kita tak cukup untuk menyeberang api neraka, untuk menyeberang ke syurga, maka kawan-kawan kita yang pernah kita di masjid ini, siapa saja yang pernah kita tolong, dia akan membela kita. Gitu kan? Jadi tidak ada syafaat yang bermanfaat kecuali orang-orang yang diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa taala, itu adalah orang-orang yang beriman. Adapun orang kafir tidak ada syafaat, mereka tak boleh tolong menolong. Tapi yang tolong menolong ini adalah dikecualikan umat Islam saja, orang beriman saja. Ada orang beriman saja. Ingat tuan-tuan, bahwa umat Islam ini adalah orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab agama Allah semuanya baik, daripada bertolak daripada Sayyidina Adam, Nuh alaihissalam, Ibrahim, Musa wa Isa, dan semua nabi dan yang lain disebutkan itu, semuanya agamanya adalah agama Islam. Semuanya agamanya adalah agama Islam, dan dikatakan ummah Islamiyah. Semua agamanya agama Islam. Sayyidina Ibrahim mengajak kepada agama Islam, Sayyidina Musa mengajak kepada Islam. Cuma skop mereka ini lebih kecil daripada kita. Kita ini secara meluas. Bismillahirrahmanirrahim, masyaallah. Idan wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha adlu wa la tanfa'uha syafa'ah wa la hum yunsarun, dan mereka tidak akan dan mereka tidak akan diberikan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak akan diberikan pertolongan daripada api neraka. Tidak ada yang dapat membebaskan mereka daripada api neraka kecuali Allah saja. Jadi tidak ada jalan lain kecuali kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa aina tadhhabun? Mau ke mana manusia ini? In huwa illa zikrun lil alamin. Kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah Allah Subhanahu wa taala. Kerjakanlah apa yang Allah perintahkan dan jauhilah segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, ayat 122 dan 123 yang menceritakan tentang pentingnya kita ini senantiasa mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala, dan kita menjauhi larangannya, supaya kita ini senantiasa berada di dalam pangkuan Allah Subhanahu wa taala, supaya kita ini bebas daripada api neraka sebagaimana yang diperintahkan kepada Bani Israel. Maka dikatakan al-ibratu bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Pelajaran yang diambil daripada ayat ini adalah pelajaran umum. Maksudnya meskipun dua ayat ini menegaskan supaya Bani Israel senantiasa mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala dan bertakwa kepada Allah, pada dasarnya kita yang disuruh mengingat nikmat Allah Subhanahu wa taala supaya bertakwa kepada apa yang Allah perintahkan kepada kita. Sebab apa? Ini diceritakan di dalam Al-Quran Al-Karim. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, apa yang kita sampaikan daripada tafsiran daripada ayat 122 dan 123 ini, mudah-mudahan kita dapat mengambil pelajaran daripadanya dan mengamalkannya dan menyampaikannya. Dan kalau ada sebarang pertanyaan, bolehlah kita bincangkan bersama. Dan insyaAllah pada pelajaran akan datang kita akan membacakan 3 ayat daripada suratul Baqarah, ayat 124 sampai ayat 126, yang menceritakan adanya Allah Subhanahu wa taala menguji Sayyidina Ibrahim dengan beberapa wasiat, dan akan menceritakan juga tentang keistimewaan Baitillahil Haram, Makkatul Mukarramah, dan bagaimana kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala melalui bila mana kita ini melaksanakan haji dan umrah. Itu nanti akan dibahas dalam ayat 124 dan 126. Allah subhanakallah bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah
سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، وحببنا إلى المسلمين، واجعل لنا لسان صدق في العالمين. حرم وجوهنا على النار، وأمنا من عذابك يوم تبعث عبادك، واجعلنا من أوليائك وأهل طاعتك، واغفر لنا ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ووفق أولادنا وأولاد المسلمين، وانصر إخواننا المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، واحفظ هذه البلدة بروني دار السلام وسلطانها ووزراءه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام. وصل اللهم على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.